Енді қадірлі көпшілік ант деп ауырлатпай қояйықшы. Екі жас осы үш жұрттың алдында сіздердің көздеріңізше сөз беріп алсын. Сөз беріп алсын. Сіздерге Ильяс Айсылу сұрақ қоям. Сіздер тек қана артық ештеңе айтпайсыздар. Сөз берем деп жауап бересіздер. Ильяс мырза, Айсылу ханшайымды өмір бойы сыйлауға. Сөз берем. Aha, ay sayın sıylıktara peruge. Söz verim. 8-ci Mart'tan başka günü gül sıylauğa. Söz verim. Koldan gelse ul sıylauğa. Söz verim. Öy! Dura, ul sıylauğa desem söz verim de koyat. Oğan verme. Ya, on kayıp sıylayız. Yendi ay sıludu törkünne ayına bir et aparıp duruğa. Ayta verse ki o olan küşte günü. Ay sıludu törkünne ayına bir et aparıp duruğa. Ay sıluğa paramız o kayıta versin. Söz verim. Kiyo bala ne degen jomart kudalar. Şapala kurayışı. Zarplatan ten jartısın ay sıluğa beruge. Söz verim. Ne degen jomart kiyo bala no? Şapala kurayışı kudalar. Енді Алла қаласа Айсылуды қолдан келгенше мәңгі бақыт етуге мен ажырасам кет деген сөзді еш уақытта айтпауға. Сөз берем. Қошемет етіңіз. Рахмет. Ал енді Ильястың да баңыз. Айсылу ханшайым Ильяс мырзаға өмір бойы адал жар болуға. Сөз берем. Шабала құрой. Жұмыстан кешігіп отса телефонына звондап қалқалдамауға. Сөз беремін. Кешігіп келген жағдайда қалтасын тексеріп ашпауға. Сөз беремін. Ильяс ұрсып жатса да төркініңізге қашпауға. Сөз беремін. Ильястың зарплатасына таласпауға. Сөз беремін. Ильястың жаны кіріп тұрғы ішінен иес депші. Осындай тамаша қыз тәрбиелеп берген құдаларға қошемет көрсетейікші. Қандай керемет. Енді тезірек уақыт жоқ. Нан қоқымын шашпауға. Сөз берем. Жерде жатса баспауға. Сөз берем. Теріп алып қастерлеп торғайларға тастауға. Сөз берем. Енеңізбен бет жұлысып ұрыспауға. Сөз берем. Ұрысып жатса қалыспауға. Сөз берем. Әй, жынды қыз. Екеуі де қателесті. Екеуі ұрысып жатса қалыспауға десем сөз берем деп қояды. Оған сөз бермейсіз. Екеуіңіз бірақ жерде сөз бермейсіздер. Жарайды, ештеңе қылмайды. Ал енді Алла қаласа осы Ильяс Мұхтар әкеміздің Шара анамыздың әулетін кемесін өрге жүздіруге, осы әулетті қолдан келгенше бақыт етуге, мен ажырасам кетем деген сөзді еш уақытта айтпауға. Сөз беремін. Қошеметтеріңіз. Мінекей, бастайын хабар қиырдан, ешкімнен қорқып тыйылман. Расулалла пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Хадиша анамызды алғанда ақ некесін қисын деп Жәбірейілге Алла бұйырған. Сол себептен неке қиылған. Үйленсе ұл қызың жеңіс те, жетесің содан жеміске. Адам ата жұптанып Хауананы алғанда Израиль мен Микаил некесін қиған періште. Біздер де солай жасайықшы, шығармас ешкім теріске деп қазақтың бір ұлының, бір қызының ақ некесі құт берекелі болсын ағайын. Ал енді ақнеке құтты берекелі болсын. Сіздерге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Хадиша анамыздың махаббатын тілеймін. Адам ата мен Хауананың махаббатын тілеймін. Жүсіп пен Зылиханың махаббатын тілеймін. Махаббаттарыңыз мәңгі берік болсын. Сендерге әрдайым орын бар, орын бар сендерге әрдайым. Сендерге әрдайым отырыңыздар деп отырмын. Орын бар, орын бар сендерге. Ал қошемет таямай ағайын. Бақыт сені сүйеу. Come back.